Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Malam gagayem. Medyo feedback. Dadua. Ayun. Good afternoon. Ibaga malam yung manan gagayem. Howdy. Alasabal ako mga karod na salon at tayo. Asang bayan malan na programa tayo itang malam di Sabado. Programa na Boluan Sika Ken Tinapalabas. May sa programa pakay tampukan panakabasa dagiti sursurat naglaon ka dagiti istorya at biyag kabadasan at dinto pulos malipatan. Buyugan tumet dagito dagiti kang kanta Iloco. Ken kastamet dagiti sumangbay at daniw ng tay tumet ibasa. Well, iti DZTP Radyo Tiradpas, kadwa karo dita. Alex Molina, iti met DZTP, Digital TV, YouTube, ken Facebook. John Gumintong. And of course, ito manan, to'y piloto yo. Pagayam yo itirangatang ken kadagiti lang langalang your dear Manong June. Stay put, relax, and enjoy our show. Taladaw ang tiyak parang kanya.
kasaraka iti pintas ni ayat kasamita balot mo to'y rikna ket to'y biyag ko ket ladawa pagpasagan imnas nga inak indat na tuma sikat kapatgan dito'y puso binirbirok ka amang tet banghar to'y kakaysuna nga ayat ko bituin kaanaran niya amang silaw to'y dalan ko Diyak gigiren tiyak tuog kenayan gapuken ka uray pakatayan ngaminta inbilang ka pagket nga ang nanayon adi agresan imnas nga inak indat na tuma sikat kapatgan dito'y puso binirbirok ka amang tet banghar to'y kakaysuna nga ayat ko bituin kaanaran niya amang
Daw nga agbabawi ka, pamakawan ko jak may panamnama. Nunam na maem, atin akon kasapulan, siya kon tay lipatan. Laglag ipem, awan tinapurangak, ken nagpasulan. Tatoy ayat, ngayon pariknak, ket awan umartab. Ngintiin sugat mo, nasaem ken limdo, pusok di sinugatan. Apkes ken panaan, tinaglinakam, ken kaaman ang alilaw. Naragsak ka, di ta sidong na, palubusan ka nga ron. Ngem dumtento, adaw nga agbabawi ka, pamakawan ko jak may panamnaman. Nunang na maem, atin akon kasapulan, siya kon tay lipatan. Laglag ipem, awan tinapurangak, ken nagpasulan. Tatoy ayat, ngayon pariknak, ket awan umartab. Ngintiin sugat mo, nasaem ken limdo, pusok di sinugatan. Apkes ken panaan, tinaglinakam, ken kaaman ang alilaw. Apkes ken panaan, tinaglinakam, ken kaaman ang alilaw. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti dalluyon ket mabalin ang natupay ngam iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti dalluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato
ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, itiigid ti baybay kalpasan ti ginggined. Mapanadagos itinangato a lugar. Saan amapan itiigid ti baybay, tapno buyaen, wenno alaan, tiladawan iti tsunami. Panawan tinagbakwitan, no natalgeden iti lugar, babaen ti pakaamo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan amammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Bueno, gagayamintay subyanan ti programa tayo, si Kalken Tinapalabas. Well, pagyaman ang mampay nagiti sponsors dito yung programa tayo. Umuna ti Arkeys Agri-Supply. Pakagatangan ka nagiti kasapulan. A produkto dagiti talon yung adantun sa sari-sari store na niya. Ano nalakan to lang ti mapan gumatangan as asidag. Dita na ay parte na ti Waigdaya along the National Highway. Mas pangarigan pangkagumatang iti bagas. Oh. Mapangkarita Arkeys Agri-Supply. Masarakan da ito iti sango ti Partas Terminal dito siyudad ti Candon. Nalalaka nga amang ngam dagiti dumang kay paggatangan na po niya. So masapol yung ti itlog. Kanayon tayong lulutuan iti inaldaw. Kapang kayo dita, Arkeys Agri-Supply. Ta nalalaka darakkel pa rila ko da dita. Nakapamindwa ako niya. Kaya dumanto pa yung ilako na dita na pagbiag po. Arkeys Agri-Supply. Masarakan nga ron iti sango ti Partas Terminal iti Waigdaya. Siyudad ti Candon. Abay lang ti Guanzon. Ipaglakwan ka na kita'y motor. Ha? Arkeys Agri-Supply. Kukuha kaya ni Matpatulan da Ray and Gina Antalanan family. And of course, the Creamline Ice Cream. At nang pa-birthday kanyak iti Creamline Ice Cream. Oh, nagado. It's Sir Joseph Clemente and family iti J. Clemente Trading. Naggasat kit din. Aya, ti marigalwanan iti Creamline Ice Cream. Nalakang ang nagpayduma traman ng ice cream, abo. Mabaling ka nagiti partition ng nyaman na kondisyon di panungan. Nang nakalun na tatak tiyempo ti dagaang napudot ti panyempo. Masapul tayo pang palamiis iti wagbagi. Ag Creamline ice cream dayo. Ada diay cream coolers, cream bar, cream cups, cream cones, jumbo cones, fruit jolly. Kenda dumapay, ha? Pinoy Classics.
Kada di tabbar ka, so kaya dakal niya, 1.3 with 3 liters nga tubs. Perfect for sharing. Magatang ka nagiti designated outlets ita lugar yo po, halaan nga dito Ilocos Sur, da ka nagiti kabangibang nga probinsya. Creamline Ice Cream, thank you so much, Sir Joseph Clemente and family, iti J. Clemente Trading. And of course, the Lamotek Restaurant, where you can enjoy the tenderness and juiciness taste of its chicken inasal with only rice. Kung pala tayo kasasarita ka, mabisinak. Kanya ti kaya mong kanan ti pangal daw. Kung nakit Lamotek Restaurant kuma, kayat ko, ti kwa pamakasidaak ti chicken inasal kung nanawad niya so kano ti papapanan na malaksid ti chicken inasal dapat yung pork barbecue da fried bangus, fried chicken, lumpiang Shanghai, pansit gisado and many more dapat yung pianggang ko na da bagnet sisig. Lamotek Restaurant masarangan iti Block 7 San Jose, Candon City, iti Cabura o Santiago, Ilocos Sur, iti Sentro de Santa Maria, Ilocos Sur. Kasama din iti Barangay del Pilar, Tagudin. Kinagaya dumapay nga branches da. Urayin nyo ti panaglukat da. Ya? Lamotek Restaurant, Kukwa ken ni Matmatulan nagidagasawa da Solomon ken Lilia Ubuan Abaya and family. Thank you. Ayan. Kasamat, thank you. Iti Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Kada kayo nga biyahero, motorcycle riders, bikers, kina dumapay makarigna iti panakabisin along the way. Dumawas kayo lang iti Susan's Eatery, abagatan lang iti Santa Lucia Public Market. Ado aputahe ting kay pagpilyan dita po. Nalinis. Grama ni Bulalo, sinanglaw ken pinapaitan. Dapay bagnet. Agawad na pa iti made to order for all occasions. Kasi iti naramid ko iti napan May 13. Ma'am Susan, thank you. Nagimas na kita'y naisagana, ya? Tumawag lang iti 0916-565-9305. Nabambannog na tagadumagayan do yung order ka no, ha? Hanlang nga sisyak ni nag-order iti riding aldaw. So, wala na. Diyan ka nakasublin. Wala na. Nasikaso mo di trabaho ko. Madlaw ko makididiyan nga talagang nabambannog titsura ni Ma'am Susan. Yeah. Susan's Eatery and Bulalohan. Tumawag lang at 0916-565-9305. Kukwa ken Matmatulan na ginagasawa. Damani ken Susan Juven and family. And of course, nagito'y sikat at nga pagluganan. Electric bikes. Nagsapsapol kayo kadagiti electric bikes po. De kalidad, affordable. Kapag kayo iti branch ti Poseidon Bike Shop at dato'y Candon, itanay Gazo Building, National Highway, San Jose. Asidag lang ti Candon South Central School po, DJ kantong umunag mapan iti Lamotek Restaurant. Dagdakal di karatulad ta. At dapay branch ti Baliuday, Santa Maria, Ilocos Sur, along the National Highway mo dayta. Nagpabagatan kayo, mapang kayo, da kayong asidag dita Santa Lucia. Mapang kayo iti abay iti gasulinaan wenno jay bangko ita na Santa Lucia ada jadi Poseidon Bike Shop adama dita ni Bangged Abra da kayo nga data Abra apo kahit ti aglugan iti electric bike tani nagina ti gasolina kas kada crudo mapang kayo iti Poseidon Bike Shop dita dita na Rizal Street Zone 7 Bangged Abra.
Dapat di jay Neil Bike Shop ako, lako damat, na di ba electric bike nila. Mabaling kayong, mabaling nyo i-avail di cash. Oh, sige, cash on deliver. I-avail yung di jay home credit, na ma-aprobaran, ay nagasat, tanay, ninutin yung baybayadan, home credit, online banking transfer, GCash payment. Pada na kita sa lutsud yung apo, mapangkay di Facebook page da, Poseidon Bike Shop. Unaan, mawag kayo ti 0995-596-2349. Poseidon Bike Shop! Kukwa ken ni matutunan na ginagasawa da Johnny John Dolormente, ken ni Marites Flores Dolormente and the kids, Daniel ken ni May. Ito lagi di sponsors ti Apo. Thank you so much. Tika dayo lahat tamang subsuporta iti ito'y programo ti manon natawan tinaglabas. Okay. Itintay pa nagtuloy kagayam. Padanan ton ti pa nakaibasa. Ti tampo ko salaysay. Surat. Nakailakipan na kitay ti salaysay. May papan iti kapadasan di may isang pagayam adinan to pulos malipatan. Yung tumapay ti music. Siputidi, inayak kaubiyag ko. Nalipata, aminti, aglawlaw ko. Tasikalaeng tilubong ko. Nuawan ka, ayat tiyago, amarik na. Umungkis puso, di naagtal na. Saan na siya, tigdag ikukin ka. Nginupay lukas ta, di mundo amauray. Kasigaran ka, uray pa'y masaktan tuirik na. Kapugin ay atagit nura, kapugin ay atagsangsangita. Dati mo man masubagan, napudnong ayan. Kapugin ay atagbalinat kamag, nga agkit-kit daw kinapudnong kaniya. Kapugin ay aganan sa agapugin ay umungkis puso, di naagtal na. Tasaan na siya, tigdag ikukin ka. Nginupay lugas ta, di mundo amauray. Asigaran ka, uray pa'y masaktan tuirik na. Kapugin ay atagit nura, kapugin ay atagsangsangita. Dati mo man masubadan, napudnong ayan. Kapugin ay nagbalinat kamag, nga agkit-kit daw kinapudnong kaniya. Kapugin ay aganam sa agapugin ay kapugin ay aganan sa
po kinaya. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyes ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Sublianan tayong roti programa tayo. Ngayon kasawa ng gantay basa ti surat kita malem. At yung mga kablawak na iti sumaganan nga agkasangay na tangal daw May 16. Yan. Ni ex-kapitan Manong Albert Abaya dito San Antonio. Ang Albert, happy birthday! Ni Auntie Leti Mendoza. Auntie Leti, happy birthday dito na Bayugao, Santa Cruz. Ni Kapsat Elmo Llanes Boyet, happy birthday. Mga lakati creamline ice cream dito na store mo. Kaysa di pa isaganam. The creamline na ito creamline ice cream. Ni Hero Pagay. Ayan mon. Yan ni JB Ugay. JB,
Naragsakan ka pa nagkasakay mo at kaslakin ni May Preciosa Sabado. At na itamurong segundo. Kaya kinaduma pa yung birthday at tangal daw. Happy birthday. Ken nagita dumang ang celebran no nyama nagita yung kay laglagi pa na celebraran. Happy celebration na po. Lati apo ti adang mangi dalan ti biag siyag tunggal maysa kada kayo. May paay kada giti blessings kasama tayo ni paay na kinananay paay asalon natyo. Bueno kagiyem at yung arudan anak kasaganan Gabasahin tayo, dito itampok kasalaysay, wano surat, ita amalem, dito'y programa tayo. Sika, Ken Tinapalabas. May isa pagayam, tinagsurat, kaya dito'y kunana, Dear Manong June. Naimbaga mo mo kastamatan kada giti nayat adumdum nga giti programa Sika Ken Tinapalabas. Nawis man met to'y nanumo a listener mo nagsurat ta ibinglay ko man met daytoy maysa kada giti kabadasak ano pa'y nagkasang nakapamayak mangkuna ka nagserbi akarit kanyak tapno may pamatmat ko, iti masungad, ang nagbidot dagiti tao anang irurumen kanyak. Awagan naklangan manong iti nagan Nora. Ang tawanak maten iti 42, o patapulog itdua. Ada kakaisuna nga anak ko a babae, ngayon bati ti tinalek ko a lalaki amay sagaya maseloso. Awan sarili a disposisyon ken napeklan a mamasboy. Makaina. Diya mo manong nga dagayam kakastoy lalaki nga tididamo hindi pala ang agar-aram ay na kunamlan no kaya na nga tumakder iti kabukbukudan na desisyon. Ken kaya na nga isalakan ken irupir ti kalintigan ti agbalin nga asawa na. Ken ti pamilya na. Ngem nagpaod gaya men rumwar to susto nga batik na wenno ugali na. Nasaok da iti manong ta mismo anapasamak kanyak. So ibinglay kumat ita programa Sika Ken Tinapalabas. Tawen 2000, idinagarem daytoy nakamatek a lalaki kanyak. Ilinged talang man manong itinagan a Tony. Nagamamo kami idi na minsan nagpaituludak iti man manehwen na tricycle
Idi na pa na naggatang ka iti lakok para iti basita tersena. Ano pa idikat balasang akpailaeng. Iti tawan nga 23. Kaya nasumok kon ti agnegosyo iti barangay mi. Nakaubing nga kamin naikabubingak ngamin ti agsapol gapo iti rigat ti panagbiag. Kasi ti apo ket nabaelakmet at dalaket basit ang mapastrek kapang tulong ka iti naganak kanyak iti panagaral iti duapay akakabsat ko. Manipo din manong June, sipsiputan na ko ni Tony, no kasjay, nga mapanak aggangkat karig iti lakok, iti ili. Agpaspay lang iti pila, ta umay tultulungan nga agbagkat karig iti magatang ko, sa anak to itulod. Saan nanton nga awaten pa iti pletek? Ngem ilibas ko nga ipakaot iti bulsana, wenno daduma ibatiklatan iti tugaw, ti tricycle na. Ket nanipo din manong, imas asidagan ti panagamamumi ken ni Tony, nga iti naminsan na sardam, imay pimasyal iti balay, akadwana ti kasinsin na alalaki. Piyakano ta addan to kadwana nga agawid, amangan masipngatan iti dalan. Kaya dito yan ang rugi ang nasangal ti relasyon mi, manong June. Ta nariknakmat ti kinapingat na nga agarem. Kastamutan ti kinaanos na. Saan met ang nagkadkad ni Nanang, idi takastala unay madlaw na ken ni Tony, nasingpet met. Ulila kamin iti ama, manong June. So kasano karigat, ura idi adda palaeng nga si bibiyag day di tatang, amay salang ang makitaltalon, lalo pa ang eremigat, hindi na pan iti sabali na biyag. Pasaray na kong dagasen ken itulod ni Tony, no kasjay nga agpailiak nga mapanag grocery. Ngem, bayadak lata ti pletek, ta sabali laeng met, tay pagsapulan na. Nagtuloy nga ro ti relasyon mi gini Tony manong June. Agengga nailawan ko ngayon suko ti bagikkan ko na. Agkakanat ti marikriknak iti day di damo panag naig mi kini Tony manong June. Naragsak nga dalawok na danag. Ta saan ko ang matantya. Noon niya ti mapasamak to iti biyag ko, no bilang sa anak nga ibanag ni Tony. Agengga naulit-ulit pa ita akamali. At ilangan nagsadsadagak, ket tikari ni Tony adinak tubaybayan. When manong June, nang namnamak kadagidi asarita ni Tony, iso nga idi injayak ti panagkasarmin kuma. Imanugot met ngem kimmedaw iti pawayway. Malpas kumapay ti sumuno atawen, tapno addanto na nanay nga urnong na.
Nayam amunak meten kari dadakkel ken kakabsat na. Saan kami nga nagtipon nga rod manong June? Nga insigida, no diket umaylaang ni Tony Ijebalay. Pasaray umyan wenno adang lang umay mangrabi wenno makipangan iti aldaw. Bulan tinaglabas manong June. Impas ngay ko ti bunga day di dardaret depmi. Maysa na pintas amaladaga. Ragsak ti simangbay ti balay mi manong. Takasla aday ayamen amun munyeka dagiti kakabsat ko ababay. Pagsisinoblatan da, akargayan. Maminsan may yalatiw iti ayan datoni nga umdasen tumeten liwliwa dagiti dadakkel ken kakabsat namen. Naglabas ti panawen awan metlaangen tay ururayek akasar ngem baga ni Tony. Agangga nga aglangan-langan pa'y meten nga mangted itira. Rasyon para ken ni baby. Gapo ka na gito'y manong June. Nagdesisyon na ka makigasang-gasa titibalasiw titaaw. Nagkadkad ni Tony ngem jaking kaskaso. Nya gapo. May isa pa ya pagamkak iti panagtali na ed ko dito'y Pilipinas. Kat ang mga makarga anak manen kat ad-adan rumikot tibiyag. Imanungot met tinanang ken nagiti kakabsat ko nga isuda pa ilaang met ti mga iwan kini baby. Ngarod, natuloy, nagluasak, iti bulan ti Hunyo, balon ko ti Tured pakinakem kinamnama. Anasaya at to tibiyag dagiti kakabsat ko ng runa ni baby. Daras matla ang malpas ti duatawan kinun ko nakidi. Makaorno ngak tupay itinayon na kwarta inton panagkasarmi kini Tony. Ngam magpateng gagayam ti amin manong June, nupay nagsakit na panunutan. Pinaglanan ni nanang ni Tony dumapaw pa'y Jebalay. Tati pasaray umay ng ubrainan numapan ni Jebalay. Ketrantaan na kanong mapansirip-siripen, nagdigdigos na ginidwa, akakapsat ko. Muna ti oras ta. Kinasiputan kanutay buridek mi, di simbublat ni manang na. Kaya nakita na ni Tony ti tuktok ti mangga, ang atwan ti awan atep na banyo mi. Medyo nalameng kanu ti pwesto na. Ta malengdan kadagiti naraber a bulbulong ti mangga. Di pala sinipit ti ulag na kungkuna. Nakunak ang makarurod di mamwak. Kababain pa din tinaamuan, tanaamuan nagiti lumugar mi. Ket pagkakatawaan da abinirngasan iti geodetic engineer. Bueno tayo mangrukod ka nagiti daga. Mangibabain na talaga. Ket sinungat ko di nagsao kami iti telepono. Ngayon patangken na pinadpadakes na lang kano.
ken kuana dayta. Idi sa anak pala ang anapan nag-abroad, o nag-abroad manong June, kadadan aramid ni Tony, agala kalagiti lako ka sigarilyo, ken arak kadina may bayadan. Numaminsan, madlaw ko pa'y amaksayan ti kwarta iti kaha. Ngamjak lang nagtagtagari, idi tamok. Adda pakasapulan ni Tony iti kwarta. Ti pa'y dimegdegan ti problema manong June. Ket ti panangayon pa'y kankwana, ti nanang na. Agengga asya kon, ti kinagurada. Busmampay awan may ited da para ken ni baby. Kastapay ti dakes nga ramid ken masauda. No pay saan na may waksid, panunot ko dagitoy pasamak. Inananusak ti nagtrabaho manong June, nagengga. Analpas ti kontratak, ket nagawid akon dito'y Pilipinas. Ninanang kakabsat ken ni baby tinang ipaaya kon iti ayat ken dungo ket inwaksi kon iti panunot ko ni Tony agayam sakbay a nagkarelasyon kami ket addaan met gayam sa bali pay a karelasyon na ngayon una ngay di, kada damet gayam iti balasiw ti tao, dayta babae apiman kas kanyak. Napututan metlang ni Tony, ken kakaasi ang mga isaksakat iti pagbiyagan ti anak na. Inlimed kanyak dagitoy dagiti darakkel ni Tony, manong June, anakarkaron ti rurud ko, manipod dagaging langit. Kasi ti pamagbagamit laeng ni nanang, jakon pa'y in kamat ti bagik ken kastamat ni baby, iti may sa alalaki. At ilang amuna ket aglemeng iti pandiling ti inana, kanagragsak iti sidong nagiti awanan gaway ababay. Naglabas dagidin manong June ket itan limag anmeten tedda pa nagbiag. Nakagatang meten iti pangpasada at tricycle. Tay basit idi nga store, mini groceryin. Adamet trabahon dagiti kakabsat ko. Saan akon anaki relasyon pa'y. Tamangan maulit manen ti panakaalilaw ko. Ket asi kami pa'y kento'y anak ko. Ket daytay banyo manong June nagsirsiripan ni Tony nalinunganen. Kentay mangga naglemengan na. Dayta kung kunami idi nga geodetic engineer. At dapay laeng ngem naikaten tay sanga.
anay batog iti dayta banyo. Sayang met no ipuon na pukanen tanagamet nga agpairanod kadagiti nasasamit abunga na. Kaya't dito'y kon nagibusan, to'y nakayayay asalaysay kumanong June. Agyang mo na kiti pa ng ibasam, to'y pagayam mo, Nora. Bueno, kaya mintay nga rod ng gagan ti salaysay ni pagayam Nora. Napasitmat nga i-comment ko sa web may papaniti na ito'y nga salaysay ni pagayam Nora. Ito sublyanan na ito kalpasan lang kadagiti sumagmamano pamalagip. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agparin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night!
Bueno, kagayam di oras na yun, 2 minutos kalpasanti alas 2. Iti malem, hintay nang igan itay, ti salaysay, ni pagayam nga Nora. Well, ti makunakmet pagayam nga Nora, agyaman aklaunay iti anos mo nagsurat tapno inkamet isalaysay dahil ako nam nagkasang nakapasamakan iti napalabas. Amok ada napidot met nga adal kastamatan liwliwa ngayon pa'y mo kadag iti dumnungeg. Kasta talaga ti biyag niya. Awan daytay kunadang awan pa'y masnop. Agnanai. No makatumpong ka iti kuggangi ako nada, malas mo. Kasla sugal ngamin ti arig na ti makirelasyon. Sa mga mo, no niya ti pagbanagan na. No, agtuloy, ay naggasat. Gamsang ka madanagan, pagayam ko, amok ti apo, da iti side mo. Idaldalan na ka, iti nasaysaya at masakbayan. Masakbayan nyo, kanda iti anak mo. Dahita napasamak ken ka ket adal ken ka nagadalham ya kaslapay ka kunam nga mabuteng kan nga maaddan pa iti sabali na baka mga kugangin to man. Well kunak adadupay ababae dagiti mas naka-experience iti nakarkarong pagteng o experience da iti biyag. Well, duma-duma nga klase iti nagdasalan da. Nakaiturungan iti biyag da. Ngam kaskan ka, naturad da. Bimangon da, manipod iti nakaitublakan da, ket kita mita, tinagbanagan da na siya atmat. Naiturong ida iti apo. So nga, panunutom ka di, ita nga amang tay masakbayan nyo ken tay anak mo niya. Nakunam nga, no more lalaki. Very lucky. Oh. Well, thank you manan iti anos mo nga nagsurat ken nang ibinglay mo at iti kabalasin iti biyag nga inspiraran mi. Nakapulutan namin ng aral. Ayan. Well, pag-ayong ko Nora, kas panagyaman ko kuwing ka, at iman nga rin ti may isang sonata, asapel ako mga magustuhan mo niya.
Okay. Sabihan natin ko ng programa ngayon. Iti oras tayo sa 10 minutos kalpasante alas 2. Walentay lang aganti sa laysay ni Pagayaman Nora, kinadama na iti kapadasan nyo iti biyag. Adi pulos malipatan, gagayam kat yung mga ibinglay. Iti programa tayo, ipatulod yun lang dito yung istasyon tayo. Bueno, dito sa programa tayo, si Kaken tinapalabas. Istasyon DZTP, DZTP, Radyo Tiradpas. Barangay San Nicolas, Candon City. Care of June. Dear Manong June. Ayan. Bueno, at tumabay di may isang sonata. Nagrigaten tibiyag awan pagsapulan, nga daman trabaho sweldo nakapimpiman, barikes irutan tadi man la malanitan, ngiw-ngiw iti uray kumasag paminsan, kasano ayanay ti mategedan, iti tumuyutoy uping maadda-addang, parikut pa'y ti allowance ken pag-enroll, limang kuleyo kurang ti mabulibol, sangka sa pulan apuyan, na ikarkarin sweldo adipay na iganan, sangka sa pulan sangka apuyan, kaano kanto ayang amin na bumaknan. Nuapay nga na panglaw awanan, kinuapay ket nga adulat tatibak na, uray yaradong tabagin iti ubram, itirigat awan laktat pagnamayaw, sangka sa pulang sangka apuyan, na ikarkarin sweldo adipay na iganan, sangka sa pulan sangka apuyan, kaano kanto ayang amin na bumaknan, sangka sa pulan sangka apuyan, kaano kanto aya ngami na bumaknan, sangka sa pulang sangka apuyan. Maragsakan na datoy tata, makakaduak dagito yung agtutubo na datoy tata. So,
Doon nga grupo ti tata one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Kablaw ang pay kadagiti papagayam dita Bugnay. Siyudad ti Candon. Kasama na kita'y gagayam nga dengdengeg dita Pagampang Galimuyod. Dita Abaya. Abaya Galimuyod. Well, kagayam matuloy nga road ti maysang daniw nga naman ibasa. Ito'y manipod kan ni pagayam Brenda Gaboy. Kumusta katan kabsat? Ken kasama kan ni Armando. Kumusta da jay panyo ipapaagas nga kagat ti aso. Ito'y daniw ngayon na pinauluan iti Diyos di nakanto baybayan. Kabsat, adayot turong dagiti matam. Makita nga adda nadagsen inka pagdaldalanan. No anyaman dayta, pagkalmaem tariknam, di kay palubos sa parmekan na tariknam. Pengdam tapungtot mo, aginggat kabailam. Ta iti dayto yabiyag, adu dagiti panubok kadumteng, paspasamak anarigat nga awaten, nga magtuloy kalata di ka bumdeng, tamasideg kenkwana
agdawat kalaeng ket ditapusom inka pastreken. Laglagi pemamin nabilin na ken ka. Tungpalem nagdi amin napagayatan na. No irurumenda ka, bay amlaeng ida. Di mo ida pakitaan iti dakes ket di nasaya at kalata. Tadi Diyos taraknen na, ti may danes akas ken ka. Di mo kadiam mo aya, nga amin na banag, ket adda pagpatenggaan na. No pilit da kaman ngay babbaba, ti Diyos, ti mangitalo ken ka. No ilidlid da ka, adda ti Diyos, amang kadkadwa ken ka. Taken kwa na espesyal ka, gaputa mom ngay pangag ken italimeng, dagiti nasantuan asa sauna. Ngarod kapsat, pakawanemon panagladingit mo. Pukaway mon panagladladingit mo. Isardeng mo meten, agkakamakam masasaybek mo. Hustunan dayta, asa sa ennek mo. Gaputa umayen ken ka, timan nakabalin nga apo, tapnurok atan nakan, iteyan mo a kalbaryo. Nakaruman ariribok tidumteng, kinatibker mo pagtalen na edem. Sarangtem, ket di kanto agbuteng, tati Diyos mangiwanwan ken ka, anya maning ka aramiden, di kanto agdwa-dwa ken kuana, agmatalek ka lang. Bay amlaeng nulalaisen da ka, di mo tutupan nagitiawan kay mudingan na. Aramatem kinamanak pakumbaba, inggana a makapagteppel ka. Tapno mailisi ka iti dakes, ken dayta, paagayat ti apo ken ka. Ad-adda pa ingepeteg na ka, tadi ka naglabsing iti paglintagan na. Ala, ken kwanaw masidagkan, taur-urayan na kan. Dagansen tabarukong mo pukawen na amin idan. Kumita ka ken kwana, ket iyawat mon dagita imam. Taadda, ama si dadaan asumaranay ken kan, ngay titunggal aldaw laglagipem. Ati Diyos, di nakanto baybayan. Bueno, thank you so much. Pagayam Brenda Gaboy, iti ito'y napintas. Maka-inspirar daniw mo, entay basa, o ka inbinglay dito programa tayo, sika ken tinapalabas. Thank you so much.
Kaya tingaro ti may isang sonata sa apel ako mata magustuhan nga may paay ken ka ken nagidibat patay mo ti biyag. Nasamit na isip mo, isuti bagnos ko.
ti balbalay, ti puma ako, ti asawa tayo. It's original na asawa tayo ako ah. Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kaslan na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay ti maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati balay da. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Na ito ay may tagtataka rin barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. Ay, Brother Ruben, kani Sister Lani Galien, and family, sa barangay Bagani Ubog, Ciudad Ticandon. Kaslamag kani Kabsat Noli Balbin, ang dakagayam dito sa Candon niya. Emmy kani Jerry Degia dito Santa Cruz, ni Annalyn Pascua, kumusta? Salamat karagiti kakabsat ditan ay Hong Kong. Kumusta kay amin ditan na po? Nagro na magkangkabra sister, friend, batch Lisa Balyas Madavan, ni Ading Grace Mendoza, Mel D. Fontanilla, ni Joya Joysa, Fontanilla mo lang, dito Macau. Blessing sa di Cavite, apo ta nagpigsa ka no titudo da jay.
pakal mabasit ti pudot niya. June Hagaser, kumusta ka tan batch? Ta Cavite. Bueno, kaya matuyo nga rin ti may sapay nga Daniel, manipod mat iti pagayam tayong ani Yulimar S. Domingo. Iti Barangay Nalvo, Santa Maria, Ilocos Sur. Iti Daniel na pinawluan. Iti gapulang daytoy kasasaad. Ay ayamen nak sutil agasat. Nukunak, no agnanayon ni ragsak. Ditasidong mo apaglalayluak. Dungom mariknak, no agsadagak. Ditabarukong mo adengdenggek, pitik day tapusom. Riknak, may lilili, makaayayo. Aglalo no'y rakos mo na'y tatakyag, apang ipariknam day tayat. Tunggal addaak ditasidong mo, jak maliwayan nagkarkararag iti apo. Idaw-dawat ko, adi ko ma agngudo, dagiti pamateg, ken dungo. Diyos ko, di mo kad, di palubos, amarakrak, napudno, sinangal mi, ngayat. Daytoy ti kanayon ngay nakikarkararag, tagparparik na kanyak. Dagiti pagsasao, numaminsan pumudno. Amang pawil, panagbileg, panagbinulig, dua a puso. Sudi ni kari, marakrak maperdi. No ni kinaturay ti agari. Bimudno daydig parparik na atap ko. Ate ayatek inda inya dayo. Di kan mabalin nga agakob. Tay kristal apinggan kentay sabot. Dahil pa ng panglalais da kanyak. Kastoy gayam kay batugan, ti marigrigat. Awan karbengan na nga gayat. Kadagiti nasaliwanwan at daan. Saan ka di? Ani ayat, awan pilpilyan na. Ngam apay ni ayat ko, inya dayuda. Gapulang kadida ito'y kasasaad. Nababa, awanan, marigrigat. Naipasngayak kadi, anak sanggasat. Kasingin ko kadi, ni kinamalas. Mapaidaman ngagragsak. Gapulang daytoy kinano mo kasasad.
Kailangan kagayam di Daniw, ni Pagayam, Yulimar S. Domingo, iti Nalbos, Santa Maria, Ilocos Sur, nginay pinauluan iti Gapulang, daytoy kasasad. Pagayam, Yulimar, thank you so much manan iti daytoy at Daniw mo, nagpaimat nga inspirasyon, kadagiti adda dumdumgag. Ita malam dito programa tayo. Si Kaken tinapalabas. Kas malagyaman at timanti may isang sonata ngay ruknoy ko. Ken nagitipat patay mo itibiyag. Sabala ko pagayam. Tama gusto Tanagsaway apintas mo awan umaspil numaramiyagan talumabag ka apintil anak kay tampukan takalid mo akas lapituan aglalong tumamdag ka itiyag sapa uwen numalem bingyan na itabibig mo sa kaumisem at parang adagos na ita tas makin ang kaskan kaanta bukelen akin naraburan di Diyos apungay ka kaastin tabi no bukudam haminen at napintaskan tulaen nung bingyan ng tabibig mo sa kaumisem at parang adagos ka das martil akin
Kantaan ka, wen kastanda, day kuya pamate. Ketawate nga ipasne, mukumati dunghe. Kamnong mga dili na untoy kaugan. Agpaay ken kaday kuya sa miwen, tawat ko ilalaen. Bayang makantangkan, naputan tuwasunatan, apang subat kuken ka. Buong to'y biyakin ng naman. Tamnong awang kaawan at kita, kat sabay kong matang ka maliliwa. Ang nanayong tumakan kantaan ka, mula kita di ka mauma. Kantaan ka, kas naglaki, kantat ang musika. May suko, lumapay ka, nagsindingit ka. Diyan tumalipat na, di ipaay mo nga ayan. Uray di na kita tinabayan, dito'y lagit ko di ka mapunas. Bayang makantangkan,
Bueno, kagayem, na mga ruden ti nakabuklan mo lang na di programa tayo ita mo lang ti Sabado. Pagyaman mo lang din kay panarabay sa pala kumata na liwliwada kayo uray pagkanito lang. Nagsublit programa tayo ito may Sabado. Ito istasyon tayo at DZTP Radio Tiradpa sa kadwa ka pumakada ita. Iti technical side. Dennis Havillonar. Kasama iti DZTP Digital TV ken YouTube ken Facebook. John Gumintong. Manayan na ito'y pumakadamet. Pansamantala, pag-ayam nyo, ititangatang ken kadagiti lang langalang your dear Manong June. Tomorrow is Sunday. Mapantayo mat agyaman iti Apo. Karkararag ken kwa na kadagiti blessing ay naipapaay. No, panakapili tayo maipapayan kadagiti yung blessings. Kapag nagbalin tayo mga blessing kadagiti do mga tao. Lakastan, enjoy the rest of the day. Bye-bye!